Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous unissons dans la prière avec le puissant psaume 44, proclamant la victoire qui vient de la main du Seigneur, le Dieu qui combat pour son peuple et renverse les ennemis. La parole déclare, « Par toi, nous vainquons nos adversaires. Par ton nom, nous écrasons ceux qui se dressent contre nous. » Voici le psaume de la confiance en notre roi souverain, celui qui ordonne la délivrance et donne la victoire à son peuple. Ce n'est ni l'épée, ni la force humaine, mais la puissance de la main de Dieu qui ouvre les chemins, déjoue les pièges et apporte le salut. Si vous désirez placer votre vie et votre famille sous la victoire que seul le Seigneur peut accorder, écrivez votre nom dans les commentaires, ainsi que celui de ceux qui ont besoin du secours et de la délivrance de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné, faites-le dès maintenant et marchez chaque jour avec nous dans la prière. Préparez maintenant votre cœur. Le Dieu qui ordonne les victoires est ici pour vous fortifier. Seigneur Tout-Puissant, devant ta grandeur, j'élève ma voix, car je sais que sans toi, je ne peux rien faire. Il y a des moments où les ennemis se lèvent de tous côtés, cherchant à étouffer l'espérance et à voler la paix. Mais c'est en toi que je trouve la force de tenir debout. Le psaume 44, verset 5 dit « C'est toi qui nous accordes la victoire sur nos adversaires. C'est en ton nom que nous foulons aux pieds ceux qui s'élèvent contre nous. » C'est cette promesse que j'embrasse aujourd'hui. Je clame que ton nom soit ma bannière de guerre. Là où des pièges sont posés contre moi, que la puissance de ton nom brise chaque lien et défasse toute œuvre de ceux qui veulent mon mal. Car je sais que le nom du Seigneur est une tour forte, et ceux qui cherchent refuge sont en sécurité. Que ce soit mon refuge dans chaque bataille, et que ma confiance ne chancelle jamais, car c'est en ton nom que je foule aux pieds ceux qui se dressent contre moi. Je te demande, ô Dieu, d'ouvrir mes yeux pour que je ne voie pas les ennemis plus grands qu'ils ne sont réellement. Bien souvent, la peur grandit dans le cœur, transformant les problèmes en géants. Mais quand je regarde vers toi, ce qui paraît immense devient petit devant ta majesté. Que je n'oublie jamais que tu es le Dieu qui a ouvert la mer devant ton peuple, qui a fait tomber des murailles sans armes humaines, qui a fait taire des géants avec de petites pierres. Le même Dieu qui a fait cela est celui qui combat aujourd'hui pour moi. Seigneur, ta parole me rappelle que ton nom n'est pas seulement un son, mais puissance, autorité, victoire. Lorsque les adversaires m'entourent, que ma bouche s'empare de ton nom. Quand la pression monte, que je ne murmure pas, mais que je proclame qui tu es. Car les ennemis ne résistent pas à la puissance de ta présence, et ceux qui complotent contre moi ne peuvent tenir debout quand ta main se lève en ma faveur. Je te demande aussi qu'au milieu des guerres, mon cœur ne devienne ni dur ni amer, que je ne désire pas la vengeance de mes propres mains, mais que je fasse confiance à ta justice. Car quand j'essaie de lutter seul, je m'épuise, mais quand je confie que c'est le Seigneur qui combat pour moi, la victoire est certaine et entière. Enseigne-moi à me reposer dans ton agir, sachant que souvent la plus grande bataille est intérieure. C'est la lutte contre la peur, l'incrédulité, le doute. Donne-moi la force de vaincre en moi avant même de voir la victoire extérieure. Père, je sais qu'il existe des ennemis qui ne sont pas faits de chair et de sang, mais des forces spirituelles qui cherchent à voler la paix, la santé, la famille, l'avenir. Contre ces ennemis, ma seule arme est ton nom. Que chaque attaque soit contrecarrée, que chaque flèche soit éteinte, et que tout esprit contraire à ton dessein soit vaincu par la puissance du Seigneur des armées. Seigneur, donne-moi du courage. Quand les adversaires se lèvent, ne permets pas que je recule, mais que j'avance, non par ma force, mais soutenu par ton esprit. Que, à chaque pas, je me rappelle, si le Seigneur est pour moi, qui sera contre moi? Que cette vérité résonne en moi jusqu'à étouffer toute voix contraire. Lorsque la victoire arrive, garde mon cœur de l'orgueil. Que je ne pense jamais avoir conquis par moi-même, mais que je me souvienne toujours, c'est le Seigneur qui m'a donné la force, c'est lui qui a ouvert le chemin, c'est lui qui a vaincu les ennemis. Que je ne prenne jamais pour moi la gloire qui t'appartient seule. Et même si la bataille est longue, même si l'ennemi paraît résistant, je décide aujourd'hui de croire que ton nom me garantit déjà la victoire. Car le psaume 44, verset 5 ne parle pas d'une possibilité, mais d'une certitude. C'est toi qui nous accordes la victoire sur nos adversaires.
Je suis déjà vainqueur parce que tu as déjà vaincu, Seigneur. Je foule aux pieds ceux qui se dressent contre moi parce que ton autorité me couvre. C'est pourquoi, au cœur des combats de la vie, j'élève un chant de confiance. Je déclare que les ennemis ne prévaudront pas, que les liens ne me retiendront pas, que les paroles de malédiction n'auront aucun pouvoir sur moi, car plus grand est le Seigneur qui est avec moi. Je vais de l'avant, non pas dans la peur, mais avec audace, sachant que ma victoire est assurée en ton nom. Au milieu des batailles de la vie, je reconnais que souvent les regards humains cherchent la sécurité dans les armes, les stratégies, les ressources et les plans. Mais ta parole me rappelle d'où vient la véritable victoire. Le psaume 44, verset 6 dit « Ce n'est pas par mon arc que je me confie, ni mon épée qui me donne la victoire. C'est un appel à ne pas reposer sur ce que je peux tenir de mes mains, mais sur ce que tu fais quand je me livre entièrement à toi. Quand l'ennemi se lève, je ne cours pas chercher des armes, mais je cours vers ta présence. Quand la guerre devient intense, je ne mets pas mon espoir dans des méthodes humaines, mais dans ton intervention divine. Car je sais qu'un mot venant de toi est plus puissant que 1000 épées, qu'un souffle de ton esprit peut faire tomber des murailles qu'aucune armée ne saurait ébranler. Seigneur, ôte de mon cœur toute confiance trompeuse. Ne permets pas que je m'appuie sur ce qui est passager, mais que je bâtisse ma vie sur le roc éternel. Je ne veux pas marcher selon la vue, mais selon la foi, que je vois au-delà du naturel et que je crois au surnaturel que toi seul peux accomplir. Quand je me sens petit face aux géants, rappelle-moi qu'un simple berger, sans armure ni épée, a vaincu l'ennemi le plus redouté parce qu'il te faisait confiance. Que ce soit ma vérité, ce n'est pas mon arme, c'est toi, Seigneur. Ce n'est pas ma stratégie, c'est ta main. Ce n'est pas mon effort, c'est ta grâce qui me soutient. Seigneur, je te remets chaque bataille que je mène aujourd'hui. Les guerres qui sont devant moi semblent trop grandes pour mes forces, mais je ne me confie ni dans l'arc, ni dans l'épée. Je me confie en toi. Lève ta main en ma faveur, combat pour moi, et montre que tu es le Dieu qui ne perd jamais une seule guerre. Le psaume 44, verset 3 déclare « Ce n'est point par leur épée qu'ils ont conquis le pays, ce n'est point leur bras qui les a sauvés, mais ta droite, ta lumière. » Cette vérité brûle en moi comme un feu, car elle me rappelle que si je suis debout, c'est parce que ta main m'a soutenu, et si j'ai remporté quelques victoires, c'est ta lumière qui m'a guidé et ouvert les chemins que je n'aurais jamais pu ouvrir seul. Père bien-aimé, tant de fois j'ai regardé mes mains vides en pensant que je ne pourrais avancer. Mais toi, Seigneur, tu es expert pour faire jaillir la victoire là où il n'y avait que des impossibilités. Ta droite a le pouvoir d'ouvrir les mers, de vaincre des armées, de redonner vie à ceux qui étaient morts. Et c'est en cette force que je me confie, car je sais que lorsque ta lumière brille, les ténèbres ne peuvent résister. Je te supplie que ta droite repose sur moi maintenant. Que ton bras puissant me soutienne, que ta lumière éclaire mon chemin, dissipant toute obscurité qui tente de m'entourer. Là où il y a doute, que ta lumière apporte la clarté. Là où il y a peur, qu'elle apporte l'assurance. Là où il y a mensonge, qu'elle révèle la vérité. Car je sais que la victoire ne vient pas quand je vois tout, mais quand je te fais confiance. Toi qui vois au-delà de ce que je peux voir. Seigneur, je te remets chaque domaine où j'ai lutté seul, ces endroits où tout semble sans issue. Je dépose chaque combat entre tes mains et je me repose car je sais que ton bras est fort et ton pouvoir infini. Que chaque victoire obtenue dans ma vie soit le reflet de ta grâce. Je ne veux pas me glorifier dans mes capacités ou mes ressources, mais en toi, Seigneur, qui a rendu l'impossible possible. Que les gens regardent et disent « c'est Dieu qui l'a fait ». Que ta gloire soit visible dans chaque détail, dans chaque succès, dans chaque pas en avant. Fortifie ma foi pour que je ne sois pas séduit par les apparences. Car bien souvent, ceux qui se fient à leurs épées paraissent invincibles, mais tombent rapidement. Ceux qui s'appuient sur leur propre force semblent forts, mais s'épuisent vite. Mais toi, Seigneur, tu es éternel. Ton bras ne faiblit jamais, et ta victoire ne s'efface pas. Seigneur, illumine les chemins obscurs, révèle les portes que je dois franchir, et montre-moi les ennemis déjà vaincus devant moi. Que je ne marche pas perdu dans les ténèbres, mais guidé par ta présence qui éclaire chacun de mes pas. Père bien-aimé,
Je veux vivre selon cette vérité. Ce n'est ni par l'épée ni par l'arc, mais par ta droite et par ta lumière. C'est le fondement de ma foi, le roc sur lequel je m'appuie. Et même si les ennemis m'encerclent, même si les ressources me manquent, je ne craindrai pas, car ta main m'a déjà assuré la victoire. C'est pourquoi aujourd'hui, je lève les mains en adoration. Car avant même de voir la victoire de mes propres yeux, je sais déjà qu'elle est certaine, parce que tu es le Dieu qui combat pour moi. Ô Dieu éternel, souverain des cieux et de la terre, tu es roi sur toutes choses, et aucun trône terrestre ne peut se comparer au tien. Le psaume 44, verset 4 dit « Tu es mon roi, ô Dieu, ordonne des victoires pour Jacob. » Cette vérité enflamme mon cœur, car elle me rappelle que ce n'est pas seulement la force qui m'apporte le triomphe, mais le décret du roi des rois. Quand tu ordonnes, rien ne peut t'empêcher. Quand tu parles, le ciel et la terre obéissent. Quand tu décides de libérer, aucun ennemi ne peut te résister. Je me repose dans cette vérité. Tu es le roi de ma vie. Je ne suis pas à la merci du hasard, ni prisonnier de décisions humaines. Ce qui m'arrive est sous ton autorité, et cela remplit mon cœur de paix. Quand les hommes ferment des portes, tu es le roi qui ouvre des chemins. Quand les ennemis complotent, tu es le roi qui décrète la délivrance. Quand tout semble perdu, tu es le roi qui proclame qu'il y ait victoire, et la victoire s'accomplit. Tu es le libérateur qui est venu à la rencontre de ton peuple à travers les âges. Tu as délivré ton peuple de l'esclavage. Tu as ouvert les mers, renversé des murailles, chassé des ennemis plus puissants qu'eux. Et aujourd'hui, je crois que le même roi agit dans ma vie, car ton règne ne connaît pas les limites de la terre, et ta puissance dépasse toutes les forces contraires. Père, ordonne des victoires sur ma vie, sur ma maison, sur ma famille, que chaque domaine où l'ennemi essaie de m'opprimer soit atteint par ton décret de libération. Car je sais que lorsque tu parles, les ennemis se taisent, et lorsque tu décides, nul ne peut changer ton plan. Seigneur, que ma confiance soit enracinée dans ton règne. Même si les royaumes de la terre sont ébranlés, même si des hommes s'élèvent puis tombent, même si les structures du monde s'effondrent, je sais que ton trône demeure à jamais, et celui qui est sous ton règne ne sera jamais détruit. Et quand je me sentirai petit face aux batailles, rappelle-moi que j'ai un roi qui combat pour moi. Je n'ai rien à craindre, car ton règne est juste, éternel et invincible. Tu ordonnes la délivrance, et ce que tu ordonnes, nul ne peut l'annuler. Règne sur mes choix, règne sur mes pensées, règne sur mes pas. Que chaque décision que je prenne soit guidée par la certitude que tu es mon roi et mon libérateur. Je prie aussi pour ma famille, que ton règne repose sur chacun d'eux. Là où il y a discorde, que ton ordre apporte la paix. Là où il y a maladie, que ton ordre apporte la guérison. Là où les portes sont fermées, que ton ordre les ouvre. Car je sais qu'il suffit d'un mot du roi pour que tout change en un instant. Père bien-aimé, lorsque les voix du monde me disent qu'il n'y a pas d'issue, rappelle-moi que tu es roi et que tu as le dernier mot. Quand les batailles semblent plus grandes que moi, rappelle-moi que le roi des rois est avec moi. Et lorsque la victoire viendra, que je n'oublie jamais, ce n'est pas par ma force, mais parce que mon roi a ordonné la délivrance. Sauve-moi des ennemis qui m'encerclent. Confonds ceux qui ont comploté contre moi, non pas pour ma gloire, mais pour que ton nom soit exalté. Montre à tous que la victoire ne vient ni de la ruse ni de l'injustice, mais de la main du Dieu vivant qui combat pour ses enfants. Père, bien souvent les ennemis ne sont pas seulement des personnes, mais des situations, des maladies, des angoisses, des peurs, des dettes, des persécutions. Tous cherchent à voler l'espérance et à étouffer la foi. Mais face à chacun d'eux, je déclare que ma confiance est dans le Seigneur qui sauve. Tu es le Dieu qui ne faillit jamais, le libérateur qui n'arrive jamais trop tard, le sauveur qui n'abandonne pas. Seigneur, je te remets maintenant les noms de ceux qui me veulent du mal. Je ne demande pas leur destruction, mais qu'ils voient ta justice s'accomplir. Que la honte de ceux qui me haïssent ne serve pas à ma gloire, mais qu'ils reconnaissent qu'il existe un Dieu vivant qui protège ceux qui se réfugient en lui. Je te supplie, sauve ma maison, sauve ma famille, sauve ceux que j'aime.
que les ennemis qui se sont levés contre eux soient confondus et que ton salut soit visible dans chaque détail. Que chaque piège préparé contre nous soit brisé par la puissance de ton nom. Père, combien d'ennemis se dressent contre ton peuple, contre la justice, contre la vérité. Mais je crois que c'est toi qui sauves et que ceux qui s'opposent à ta volonté seront confondus. Étends ta main sur cette terre et montre que ton règne est plus grand que tout pouvoir humain. Seigneur béni, quand la lutte semble longue et que le cœur est fatigué, ta parole me rappelle que je peux crier à toi pour obtenir ton secours. Le psaume 44, verset 26 déclare « Lève-toi, viens à notre aide, rachète-nous à cause de ta bonté. » Père, voici la prière d'un cœur qui reconnaît sa faiblesse et se rend à ta grâce, car seul ton amour peut restaurer ce que l'homme est incapable de reconstruire. Seigneur, combien de fois ai-je regardé autour de moi et vu des ruines là où il y avait de l'espérance? Combien de fois ai-je ressenti le poids de l'attente, comme si la victoire n'allait jamais arriver? Mais aujourd'hui je me tiens devant toi avec la certitude que ton secours ne fait jamais défaut et que ton rachat ne vient pas par mes mérites, mais par ta bonté infinie. Père, lève-toi en ma faveur. Là où je n'ai plus la force d'avancer, étends ta main. Là où l'ennemi semble se moquer de ma foi, montre qu'il y a encore un Dieu qui se lève pour défendre ceux qui se confient en toi. Là où il y a découragement, répands le renouveau. Là où il y a défaite, établis la victoire. Là où il y a honte, manifeste l'honneur. Car tu es celui qui relève l'abattu de la poussière et remet debout celui qui n'avait plus d'espérance. Seigneur, je te supplie que ta restauration atteigne toute ma vie. Restaure mon cœur fatigué en apportant une joie nouvelle. Restaure mon esprit en remplaçant les pensées de défaite par la confiance. Restaure ma santé en apportant la force là où le corps s'est affaibli. Restaure mes relations en guérissant les blessures que personne n'a su soigner. Restaure ma foi pour que je ne cesse jamais de croire à l'impossible. Père bien-aimé, je sais que souvent je ne comprends pas tes voies, mais même quand je ne comprends pas, je fais confiance à ta bonté, qui est plus grande que mes douleurs. Je sais que tu ne me sauves pas parce que je le mérite, mais parce que tu es bon, fidèle et compatissant. Et cette bonté suffit pour transformer chaque domaine de ma vie. Seigneur, je me repose dans la certitude que ton secours est certain. Tu ne m'abandonnes pas, tu ne m'oublies pas, tu ne me rejettes pas. Même quand tout semble silencieux, ton cœur reste tourné vers moi. Et c'est pour cela que je te crie, lève-toi Seigneur et délivre-moi par ta bonté. Père, je sais que la restauration ne viendra pas seulement pour moi, mais aussi par moi. Utilise ma vie comme un instrument de restauration pour d'autres. Que je sois une voix d'espérance, un bras de consolation, un témoignage vivant que tu sauves encore, que tu libères encore, que tu transformes encore, Dieu de richesse inépuisable et de bénédiction sans mesure. Je reconnais que toute source vient de toi, que tu es le maître de l'argent et de l'or, le Seigneur de la terre et de toute sa plénitude. Tout ce qui existe t'appartient, et lorsque tu tends la main, aucune disette ne peut subsister. Je viens à toi, non en me reposant sur la force de mes mains, ni sur la sueur de mon front, mais sur la grâce du Dieu qui bénit et multiplie. Père, je te prie pour que ton abondance se déverse sur toutes les sphères de ma vie. Que je voie la prospérité dans le travail de mes mains, la multiplication des ressources que tu m'as confiées, la provision là où aujourd'hui je ne vois que le manque. Tu es le Dieu qui transforme le désert en oasis, la terre sèche en source d'eau vive. Là où l'ennemi a tenté de voler, je réclame la restitution. Là où il y a eu des pertes, je réclame ta main restauratrice. Là où la peur essaie de dire qu'il n'y aura pas de lendemain, je proclame que ta bonté m'accompagnera tous les jours de ma vie. Seigneur, je dépose devant toi mes projets, mes rêves, et même ce qui semble trop petit pour produire quoi que ce soit. Souffle sur eux le vent de ton esprit. Ce qui semblait mort, fais-le refleurir. Ce qui était figé, fais-le avancer. Ce qui paraissait limité, fais-le grandir au-delà de tout ce que je pourrais imaginer. Car je sais que lorsque tu bénis, il n'y a pas de limite à la multiplication.
Père, je te supplie que ton abondance ne soit pas seulement matérielle, mais aussi spirituelle et émotionnelle. Que j'aie la paix au milieu de mes conquêtes, que j'aie la joie même avant de voir les fruits entre mes mains. Que ma prospérité soit complète, santé, famille, relations, vie intérieure et tout ce qui m'entoure, car il ne sert à rien d'avoir des richesses si l'âme est vide. Il ne sert à rien d'accumuler des biens si le cœur est en détresse. Je réclame une véritable prospérité, celle qui vient de toi, qui remplit l'esprit, fortifie la foi et déborde dans tous les domaines. Seigneur, je te demande aussi que ma prospérité soit un témoignage de ta puissance. Que les gens me regardent et voient que ce n'est ni la chance, ni le hasard, mais bien la main du Dieu vivant qui me soutient. Que ma croissance ne soit pas pour ma propre gloire, mais pour que ton nom soit exalté. Oui, je veux être béni, mais je veux aussi être un canal de bénédiction. Que de ma table parte la nourriture pour les affamés, que de mes mains sorte l'aide pour les nécessiteux, que de mon abondance naisse l'espérance pour ceux qui manquent de tout. Seigneur, je te remets aussi ma famille, qu'il y ait abondance dans chaque foyer, provision sur chaque table, prospérité dans chaque génération. Que mes enfants et les enfants de mes enfants récoltent les fruits de ta bonté. Que l'héritage de ta bénédiction ne s'arrête pas à moi, mais s'étende à de nombreuses générations. Que chaque pas de ma lignée soit marqué par ta faveur, et qu'il ne manque jamais ni le pain, ni la paix, ni ta présence dans nos maisons. Père bien-aimé, enseigne-moi à être fidèle dans les petites choses, pour que je sois prêt à gérer les grandes. Apprends-moi à avoir la sagesse de bien administrer ce que je reçois pour ne pas gaspiller ce que tu mets entre mes mains. Apprends-moi à semer avec générosité, car je sais que celui qui sème peu récolte peu, mais celui qui sème en abondance récoltera avec abondance. Que je vive dans une semence constante, certain que la moisson viendra en son temps. Seigneur, que ma prospérité soit comme un fleuve qui ne tarit jamais, que même en temps de crise, je vois ta main me soutenir. Que même en période de pénurie dans le monde, je fasse l'expérience de l'abondance du ciel, car je sais que l'économie de la terre peut faillir, mais l'économie du ciel est inépuisable. Ton grenier ne se vide jamais, ton approvisionnement ne manque jamais, ta provision n'est jamais en retard. Père, je prie aussi pour que toute dette soit effacée, que tout fardeau financier soit allégé, que toute porte verrouillée s'ouvre. Que je vive dans la liberté, sans chaîne qui m'emprisonne, sans poids qui m'empêche d'avancer. Que je vive dans la paix, avec une prospérité équilibrée et saine, pour honorer ton nom en toutes choses. Je sais que bien souvent, le poids du chemin, les combats de la vie et les voies de l'ennemi cherchent à affaiblir le cœur. Je sais que les déceptions peuvent éteindre la flamme de la confiance, que les attentes prolongées peuvent fatiguer l'âme, que les luttes quotidiennes peuvent détourner les yeux de la solution pour les fixer sur le problème. Mais aujourd'hui, je viens à toi pour déclarer: je ne veux pas vivre d'une foi éteinte, je veux vivre rempli de confiance en ce Dieu qui ne faillit jamais. Père, souffle sur moi ton esprit et ravive en moi la flamme de la foi. Là où il y a doute, plante la certitude. Là où il y a peur, déverse le courage. Là où il y a découragement, fais jaillir l'espérance. Car la foi ne se bâtit pas sur des sentiments passagers, mais sur la confiance que tu es fidèle dans toutes tes promesses. Seigneur, combien de fois ai-je commencé ma marche avec enthousiasme pour me retrouver affaibli en chemin, comme si mes forces m'avaient abandonné. Combien de fois ai-je pensé à abandonner, à laisser derrière moi ce que j'avais un jour rêvé. Mais aujourd'hui, je te demande, renouvelle mes forces, renouvelle ma confiance, renouvelle ma foi, que je recommence à croire comme avant, que je recommence à prier comme avant, que je recommence à espérer comme avant. Père bien-aimé, enlève de moi tout poids d'incrédulité, que je ne sois pas comme ceux qui, même après avoir vu des miracles, continuent de douter, que je ne fixe pas les yeux sur le vent violent pour sombrer, mais que je garde mon regard fixé sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Je veux avancer avec assurance, même si la mer est agitée, même si le désert est long,
même si les ennemis se multiplient, car je sais que ma victoire ne repose pas sur ce que je vois, mais sur ce que je crois. Seigneur, renouvelle en moi la foi pour croire en l'impossible. Une foi qui ne chancelle pas face aux mauvaises nouvelles, une foi qui ne s'éteint pas devant les portes fermées, une foi qui ne faiblit pas à cause de l'attente. Que je croie que, même dans le silence, tu es à l'œuvre. Que je sois convaincu que, même sans signe visible, ta puissance agit en secret. Seigneur, fortifie ma foi pour ne pas me laisser troubler par les paroles contraires. Combien de fois les voix autour de moi tentent de me convaincre que cela n'arrivera pas, que c'est impossible. Mais je choisis d'écouter ta voix qui dit « N'aie pas peur, car je suis avec toi ». C'est cette voix qui soutient, cette voix qui fortifie, cette voix qui renouvelle l'espérance. Père bien-aimé, je veux vivre une foi qui grandit chaque jour, une foi qui ne diminue pas, qui ne faiblit pas, une foi qui me pousse à prier avec audace, à espérer avec patience, à lutter avec courage. Une foi ancrée dans ton caractère immuable et non dans les circonstances changeantes. Même si les larmes coulent, je veux rester ferme. Même si le chemin est long, je veux persévérer. Même si mes forces humaines s'épuisent, je veux m'appuyer sur toi. Car je sais que la vraie foi ne dépend pas de mes capacités, mais de ta grâce qui me soutient. Seigneur, je te remets les promesses qui ne se sont pas encore accomplies, les prières qui n'ont pas encore reçu de réponse, les rêves qui ne se sont pas encore épanouis. Et je te demande, souffle sur eux ton vent de vie, ravive mon espérance, fortifie ma confiance, que je ne renonce pas avant l'heure, que je ne lâche pas ce que tu es encore en train d'accomplir. Père bien-aimé, renouvelle aussi ma foi pour bénir les autres, que je n'espère pas en toi seulement pour moi, mais que je sois un instrument pour éveiller la foi chez ceux qui m'entourent. Que mes paroles soient porteuses d'espérance, que mes gestes inspirent la confiance, que ma vie témoigne qu'il est possible de croire même au milieu des épreuves. Et ainsi, Seigneur, je poursuis ma route avec une foi renouvelée. Pas une petite foi, limitée, qui abandonne facilement, mais une foi qui tient bon jusqu'au bout, parce qu'elle sait que le Seigneur est fidèle. Même si les jours sont difficiles, même si la nuit semble longue, je sais que ta lumière brillera et que ta promesse s'accomplira. Si cette prière a fortifié ta foi, abonne-toi dès maintenant à cette chaîne et marche avec nous chaque jour dans la prière et l'espérance. Partage ce message avec quelqu'un qui a besoin de renouveler sa confiance en Dieu et de se souvenir que Dieu agit encore. Écris aussi ton nom dans les commentaires, ainsi que le nom de ceux que tu veux présenter devant Dieu, afin que nous puissions prier ensemble pour une foi renouvelée, du courage et de l'espérance. Le Dieu qui soutient, renouvelle et fortifie est avec toi, et ce qu'il a promis, il est fidèle pour l'accomplir.